Bore da pawb, a croeso I Aled Edwards hefyd, croeso arbennig oherwydd mae Aled yn gweithio efo Cytun ar hyn o bryd ond yn gorffen cyn bo hir, felly mae'n hyfryd I groesawu chi heddiw a diolch yn fawr am ddod. Mae llawer o bethau ar koinonia bore yma yn arbennig. Mae gennym ni bore coffi ar Zoom dydd Mawrth. Dydd Sul nesa, mae yna myfyrdod yn y Mants, hanner awr wedi 4 yn y prynhawn. Felly croeso I bawb I ymuno â Dylan I gael awr a chydig mwy cymdeithas gyda'n gilydd ac hefyd just cael rhyw fath o myfyrdod hefyd, cyfle da iawn. A mae ganddo fo, mae gennym ni yma hefyd cawl grawys a crempog adloniant. Waw, mae Gwanwyn yn dod oherwydd pan oeddwn ni'n cerdded tuag at y capel bore yma, roedd na cennin Pedr yn yr ardd yn ein stryd ni. Felly mae Gwanwyn yn dod. Croeso I bawb, mae gennym ni cymun heddiw ac a special welcome because we have some visitors who don't have Welsh, so it's lovely to see you here as well. And we're going to share in communion, to which all are invited who love the Lord Jesus Christ to share with us. Mae gwahoddiad I bawb sy'n caru Iesu I rannu yn y cymun hefyd. Mae gennym ni'r casgliad rwan. Ac hefyd, ar ôl y gwasanaeth wrth gwrs, gwahoddiad jyst I gael panad yn costa. Os da chi isio ymuno â ni, a amser hyfryd yno hefyd. A dyma'r casgliad. Arglwydd derbyn y rhoddion hyn a roddir lles a lledaeniad y deyrnas. Derbyn hw a nina hefyd I gwasanaeth. Amen. Wel, gyfeillion, gai ddiolch I chi am eich gwahoddiad unwaith eto a croeso cynnas hefyd. Mae arna ymddihiriad fod chi bod chydig bach yn hwyr. Dydy cysondeb ddim yn rhywbeth dwi'n anelu ato fo, mae rhain chi'n nabod I ddigon da, ond dwi'n dar goll yn yr un roundabout bob tro yma Mhen-y-bont. A mae hwnna yn gyson yna ac dwi'n ymddihiro oherwydd hynny. Ond mae'n braf eich weld chi a diolch I chi am eich croeso. It's lovely to see you all and thank you for the welcome this morning. Gadewch I ni ganu'r ymyn nesaf, ymyn rhif 363. Cyduna fy nef a llawr I foli'n harglwy mawr mewn hyfryd hoen. 363.
Darlleniad o'r Salmau, Salm 112. Molwch yr arglwydd. Gwyneu fyd y gŵr a ofna yr arglwydd, ac sydd yn hoffi ei archwynion ef yn ddirfawr. Ei had fydd gadarn ar y ddeiar, cenhedlaeth yr ainiawn a fendithir. Golyd a chyfoeth fydd yn ei dief a'i gyfiawnder sydd yn parhau byth. Cyfyd goleini'r hainiawn yn y tywyllwch, trigaro gathosturiol a chyfiawn i wefe. Gŵr da sydd gymwynasgar ac yn rhoi benthyg. Wrth farn y llywodraethau ef e chosion. Yn ddiau nid ysgogir e byth, y cyfniawn fu byth mewn coffadwriaeth. Nid ofna fe rhag chwedl drwg, ei galon sy'n ddisigl yn ymddiried yn yr arglwydd. A tegwyd ei galon nid ofna fe hyd o'n i welio ei ewyllus ar ei elynion. Gwasgarodd a rhoddodd i'r trodion a'i gyfiawnder sydd yn parhau byth, ei gorn a ddyrchefur mewn gogoniant. Yr aniwiol a wel hyn ac addigia, ysgarnaga ei danedd, derfydd ddymuniadau yr rhai aniwiol. A bendith ar y darllen a'r gwrando. Diolch am yr darllen yna. Ac darlleniad bach byr, sgen inna hefyd i ategu'r darlleniad yna. Hanas bedydd Iesu o Efengil Marc. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nasareth Galilea, a bedyddwyd ef yn afon Iorddonen gan Ioan. Ac yna, wrth iddo godi allan o'r dŵr, gwelodd y nefoedd yn rhwygo'n agored, a'r ysbryd fel colomen yn disgyn arno. A daeth llais o'r nefoedd, ti yw'r mab yr anwylid. Yno ti, y rwyf yn ymhyfrydu. Fel eglwyswr, a mae'r mi ofyn am eich maddiant chi ynglyn â hynny, dwi yn cynefino efo dweud stori i'r plant. A mae gen i un yn reserve bob tro, rhag ofni gapel bod angen stori i blentyn. Ond dwi wedi canfod erbyn hyn, naill maen nhw'n cael ei ryddhau i ysgol Sul, neu does na ddim plant. A pa bynnag mae hynny'n digwydd, mi fyddai yn dweud nid stori i'r plant, ond stori plentynaidd. Ac ar y cyfan maen nhw'n plesio. Ac y Ddydd Sul dwytha, dwi wedi bod yn gofyn i gynulleidfaoedd. Da chi'n gwybod pam oeddech chi'n blentyn? Beth oedd yr salwch neu'r ychi, fel maen nhw'n galw nhw hefo'r plant, gweitha ganddo chi? Danodd? Cyn pen? Taflud i fyny? A mae'r plant wrth i bodda y stori, pan mae taflud i fyny mor ddrwg fel bod yn mynd i'ch trwy'n chi, a dag ono mae o rili yn ychi. Da ni gyd yn gwybod yn dydan dynion bod ni'n diodda o anwyd yn llawer gwaith na gwragedd. Di gwragedd ddim yn cytuno fo hynny. Ond mi da ni'n dweud yn bod ni. Ac o'r un eglwys y ddiweddar, mae'r eglwys am Risga, oedd na ŵr bonheddig anwyl iawn, a fe ddwedodd o wrthai yn fonheddig wedi'r gwasanaeth. Just a little footnote to this morning's sermon, medda fo. You've obviously not had gout. Wel na ddo. A fe ddwedas i'r stori wrth y plant hynny yn gwylod y garth Ddydd Sul dwytha, mae rai bod fi'n troi'n annibynnwr. A fe ddawr benheddig eto atai a dweud, wel, medda fo, fel ôl nodyn pellach, medda fo,
Da chi'n amlwg ddim wedi cael gawt yn y pen glin. Wyddwn ni ddim bod chi'n medru cael gawt yn y pen glin, o da i ddychmygu bod o'n brifo. A ddawn ni'n ôl at hyn yn y brif fyfyrdod. Arglwys y ganddo ni, sydd wedi ymgymryd arno'i hun yn holl filedda ni, yn holl wendida ni, yn ôl be ni ddweud wrth y plant Ddydd Sul dwytha, yn holl ychus ni, ac yn cynnig i ni heddiw wrth i ni fyfyrio a darparu ar gyfer derbyn swper yr arglwydd. Y maddiant a'r glendid hwnnw sydd yn sicr. Acwn i'm amdano chi, dwi'n canfod o'n anodd iawn i feddwl am unrhyw deimlad gwell na bod yn well. Does yr un teimlad gwell na bod yn well. A gadewch i ni ganu rwan yn hemyn nesaf 224. 224. Fel yr hydd y fref am ddyfroedd, felly mae fennau di, yn dyhau am fod yn agos mwyn profi wrth gwmni di. 224. Gobeithio gadewch i ni weddio.
Arglwydd, da ni'n diolch i ti am hyfrydwch yn addoliad y bore yma. Da ni'n diolch i ti am gyfeillion, am gydnabod, a rai hynny sydd yn caru ni, a rai sydd yn addoli gyda ni'r bore yma. Fe weddiwn ni dros eglwysi eraill y fro, y Cristnogion hynny sydd yn casglu heddiw i addoli di. Fe gofiwn i ti o arglwydd fel y byddwn ni'n symud o'r ystwyll a ddigwyddiadau mawr y gyrawus a'r Pasg. Am yr hyn a wnaethos di drosto ni. Y Duw a ddaeth yn gnawd. Y gair a lefarodd yn y plith ni. Arglwydd bu gyda ni heddiw yn yr oedfa hyfryd hon. Fe weddiwn ni dros yn byd ni. Byd gwleidyddol sydd yn gythryblus ac yn llawn helynt. Fe weddiwn ni o arglwydd am faddiant am ein holl bechodau ni. Fe weddiwn ni am dy gariad di, i fod yn fyw yn y plith ni. Fe weddiwn ni dros i'w crain o'r newydd. A hitha bellach bron yn flwyddyn ers i'r rhyfel honno ddechrau ar ei gwedd diweddara. Fe weddiwn ni am gymod, fe weddiwn ni am gysur, fe weddiwn ni am gyfiawnder. A gadewch i ni mewn enid o ddistawrwydd, gyflwyno'n hunan ac eraill gydyfrondi. A feddwedwn gyda'n gilydd, ein tad, rhywyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gneler dy wyllus, megis yn y ne, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nau i'n dyledwyr, ac na carwai ni i brofedigaeth, beth i'r gwared ni'r rhag drwg, gan eiddo ti yw deyrnas, a nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac fe ganwn ni'n mellach remyn rhif 613, 613, o arglwydd ddiw ein tadau, ein craig a'n tŵr wyt ti. 613. Arglwydd yw ein tadau, am wyt ti. Nos yr eto dael a naom ni.
ymadroddion fy ngenau a myfyrdodau ein calonau, yn awr a phob amser yn gymaradwy ger dyfron di o arglwydd, ein craig a'n prynwr. Ti yw fy mab yr anwylyd, yno ti y rwyf yn ymhyfrydu. Dwi fel gogleddwr yn ymfalchio ar hyn o bryd, yn llwyddiant tîm pêl-droed Wrecsam. Ac o'na joc yn gynharach mewn un capal, lle ar un a rywun ddweud Covent 3, Wrecsam 4. Mae yna joc yn fanna, yn rhywle dwi'n siŵr. Ac wedi i Wrecsam roi cweir i Coventry, mi o'n i yn digwydd bod yn Tabernacl lefel isa ac yn edrych ar y Twitter feed cyn mi fynd i'r addoldy. Dwi'n gwybod lle mae efel isa. Ac o'na gymeriad yno, Lee oedd hi enw fo, ar Twitter. Dwi'n gwybod dim byd am Lee. Ond roedd Lee tegwch iddo fo, ac gwiriondeb iddo fo, y diwrnod cynt wedi dweud bod amddiffyn tîm Coventry mor dda, mi fydda'r gêm drosodd erbyn hanner amser. A do gan Wrecsam ddim chance i roi cweir iddyn nhw. Rwan, dwi'n rhoi dim allan o 10 i Lee am fod yn broffwyd. Ond dwi'n rhoi 10 allan o 10 iddo fo am fod yn ddigon dewr i adael y tweet gwreiddiol allan yn fanna i bobl cael tynnu goeso. A'r argian mi ar nhw tynnu goeso. Fans Wrecsam yn benodol yn dweud, that didn't work out so well, did it? Neu, that didn't age well. Ac o'n i'n meddwl am fy hun, swn isio CV arall neu gair da arall. Fyddwn ni'n gofyn i Lee. Gobrin. Gobrin. A dyddiau yma, dwi'n siŵr bod ni, bron bob un ohono ni wedi mynd yn ymhys. Dwi'n gobeithio bod fi ddim yn cynig. Ond dwi wedi bod yn ymhys pryd bynnag mae rhywun yn dweud rhywbeth wrthai. Gadewch i mi fod yn adluol. Fysa chi'n credu unrhyw beth fydda Donald Trump yn ei ddeitha chi? Fydda chi'n credu unrhyw beth fydda Putin yn ei ddeud wrtho chi? Ydyn nhw'n bobl fedrwch chi ymddiried ynddyn nhw? Wel, yn amser yr Iesu, mi o'na fatha arbennig o bobl, doedd ei gair nhw ddim yn rhywbeth fyddach chi yn ei dderbyn. Un ohonyn nhw di ar ddeall ydi bugeiliad. Da chi'n gwybod sy'n mae'r ffarmwrs ma? Criw arall fyddach chi ddim dibynnu arno fo mewn llys. Mae ddiwch i mi gael draffath mawr yn dweud hyn. O'i gwragedd. Da chi'n gwybod sut mae'r hyn yn emosiynol ac yn afresymol. Mi fydda rhaid i chi ddisgwyl am 2000 o flynyddoedd yn yr ynysoedd hyn cyn i chi ddeiddio rhoi pleidlais iddyn nhw. Dibynnu ar air. Yn ôl cefndir, gyrfa. Ac yn fan hyn, mae Marc yn gwbl benodol yn dweud bod Iesu'n dod o Galilea. Gog arall. A mae rhaid i mi ddweud, a mae rhaid i chi'n nabod yng nghefndir un dda, trwy yngyrfa, dwi wedi dweud wrth bobl bod fi wedi derbyn faddysg yn Blaenau Ffestiniog. Ac ambell i dro dwi'n cael yr na. Da chi'n gyfarwydd ar
Na. Dwi'n cael amball un yn dweud, ydyn nhw, I come from Wales. A maen nhw'n mynd, Neu byth anghofio bod yn 10 Downing Street, fel mae rhywun. A gŵr bonheddig, slick, tal, ffroen uchal, yn gofyn I mi, how are things in the Principality? A fi'n dweud, I think they can offer you a good mortgage. Ac fi ges i'r na. Wel, ryw le o Galilea. Ydych chi'n cofio na'r Gesemanau o gwmpas cymryd yr Iesu? Mae bobl yn dweud wrth Pedr a'r criw na ac yn dweud o'i cwmpas nhw, Galilead ydy'r rhain. Hyd yn oed ddoe yn y gêm. Ar un ar rhywun dweitha, you're not from round here, are you? A fe'n deitha nhw, you can tell that from my face, can you? No, it's the way you talk. Wel, dyna ni. Dyna ni. Arall. A mi oedd na rhywbeth amheus yn doedd ynglyn â bod o Galilea. Galilea'r cenhedloedd. Ac roedd na bob math o drafferthion yng nghefndir Iesu hefyd yn doedd rhyw sibrwd ynglyn â pwy oedd I dad o. Rhyw straeon ynglyn â'i enedigaeth o. Lot o yn fanna hefyd. Ond mae'r Iesu yn mynd at Iorddonen. Dwi'n siŵr bod yna rai ohonoch chi yma wedi bod at o Iorddonen. Mae yna sawl un wedi dod â botel o ddŵr o Iorddonen I fydyddio babis ar ei ôl o. A'r cyngor fyddai'n I roed I bawb ydy berwch o gynta. Mae yna ynglyn â hwnna hefyd. Ac i'r dyfroedd hynny ath Iesu. Mwyn cyflawni cyfiawnder. Ac mwyn cyflawni a ddewid rhywun a oedd wedi dweud ganrifoedd ynghynt y bydda hyn yn digwydd. Dwi'n cofio 2001 oedd I, mynd I garchar Caerdydd I weld a chyswyr lloches oedd I cael ei caethiwo yno. A gadael y carchar y diwrnod hwnnw a gweddio tu allan i'r wal uchal na sydd tu allan I garchar Caerdydd. Am diban iddi fod yn wal isal nag oedd. A meddwl am geiriau syml yr Efengil yn dweud, a moeddwn mewn carchar fe ymwelais da fi. Ac ar yw deimlad fel galwedigaeth fel byddwn I weinidogion yn aml iawn. Bod Duw am I mi wneud hyn am chydig bach. Wel, 20 mlynedd yn ddiweddarach, dwi dal I wneud o. A weithiau byddai'n meddwl, tydi tipyn bach fi ddim yr un fath a tipyn bach Duw. Lle mae diwrnod fel 1000 o flynyddoedd a lle mae 1000 o flynyddoedd fel diwrnod. A diolch ots bod Duw wedi siarad drwy'r proffwyd Eseia sawl canrif cyn hyn. Roedd I eirwiredd o fel ddoe. Gair y medrwch chi gredu arno fo. Mae ganddo ni yn teulu ni gymysgedd, mae un o'r plant yng nghyfraith yn dod o Porthcawl. A mae llall merch
graig y mab hynna yn dod o Werddon. A dwi'n caru pob un ohonyn nhw. Ond ar y chlysur pan mae Werddon yn rhoi cweir i Gymru, mae un ohonyn nhw chydig bach yn, be di'r gair dwedwch? Heriol. Heriol. A dwi'n cofio hi'n cael sgwrs, dwi'n cofio ar y chlysur, sgwrs deuluol oedd hi, lle roedden ni'n trafod rhywbeth o bwys. A fe roddodd i ni fel teulu, ddoethineb rhyfeddol. It's not all about you, love. Dwi di meddwl am y dywediad na'n aml y ddiweddar. O'n i'n meddwl amdano fo, dwi ddim wedi prynu'r llyfr, Dach chi'n bod y llyfr? Spare. A clywed y miri o gwmpas y llyfr Spare, mae glywed y ferch yng nghyfraith yn dweud, it's not all about you, love. Ac es i'n hemtio bora yma pan o'n i'n drysu o gwmpas roundabout yn gwrando ar Radio 4 sut bod Liz Truss am gael ei hatgyfodi. A mae ddiwch i mi dim byd gwleidyddol yn y peth, mi nes i feddwl, it's not all about you, love. A mae Ioan fy dyddiwr, y dyn gwyllt hwnnw, oedd yn gwisgo nod, yn bita ar hyfad, ac yr argian doedd na ddim awns o sensitifrwydd allan o'i gego. Mae hwnnw'n dweud, o ein Duw, sy'n dwy'n ymaith pechoda'r byd. Mae un sydd yn dyfod, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng i ddatad sgidio'i draed o. Dyn a oedd gweithau'r yfygedd a'i sŵn a'i furi. Wedi sylweddoli, it's not all about me, love. Dyn y ddwedodd, y mae'r un sydd ar y lyfod, yr un sy'n nghyfarfod i yn y lle hwn, dwi'n tystio. Dwi'n dweud gwir wrtha chi. Mae hwn ydy'r un. Hwn ydy'r un. A mae'r Iesu yn cael ei fedyddio gan fod Ioan wedi credu gair yr Iesu bod rhaid gwneud hyn cyfiawnder. A mae o'n suddo yn dydi i fewn i'r dyfroedd hynny. A mae o'n codi o'r dyfroedd hynny. A mae yna lais o'r neb yn dweud y geiriau yma. A mae'r efengil hefyd yn datgelu i'r ysbryd ddisgyn a'r ffurf cylomen. Mae yna rhyw ddilusrwydd rhyfeddol yn does i'r bobl hynny sydd yn ddiymhwngar. I'r bobl hynny sydd ddim yn llawn sŵn ac yn mynnu sylw iddyn nhw eu hunan. Y bobl yna sy'n medru dweud llawer drwy ddweud dim. O gydnabod sawl un o'n ffeiledda fi, mae'r wraig yn dweud yn aml iawn wrthai, paid, please paid, a dweud y peth cyntaf ddaw i dy bendi. A hi ddwedodd, nes di ddim dweud y joc yna 10 Downing Street am y Principality na ddo. Wel, mae chi do. Tydi'r ysbryd ddim yn gwneud sŵn.
Mae ddyfodiad o gwmpas sŵn ar Pentecost. Mae yna sawl iaith yn dod yn ei sgil o. Ond mae'r ysbryd yn yn argyhoeddi ni o bechod, yn yn argyhoeddi ni o lendid, ac yn galluogi ni i ddweud hynny mewn sawl iaith. Rhaid i mi gyfadda, ges i fodd i fyw o fod yn Cytar ar gyfer cwpan y byd. Ac un o'r pethau wnes i, oedd ychydig bach o polish ar yr ychydig o Arabec sydd gen i. A ple bynnag o'n i'n dod ar draws rhywun roedd yn amlwg o gefndir Arabaidd, byddwn i'n dweud wrthyn nhw, Salam Aleikum. A mi fydden nhw sa'n dweud, Aleikum Salam. Ac o'n i yna, dwi'n credu, y gem yn os dwi'n cofio'n iawn, Saudi Arabia rhoi cweir i Ariannin, os dwi'n cofio'n iawn. Gem gynta. Rargian roedden nhw wrth i bodda. O'n i'n agos iawn at y Saudis dyn nhw. Ac yn ei joc Arabaidd efo nhw fo un gair i ddweud Inshallah. Dyma ewyllus Duw bod chi wedi rhoi cweir iddyn nhw. That is funny. Medden nhw, that is funny. Inshallah. Dwi'n siŵr bod fi wedi deitha chi'r doethineb hwnnw o'n ffrind i Salim Cydwai. Nes i ofyn iddo fo chydig bach yn ogleisiol rhyw dro, os oedd Mwslemiad fel Presbyteriad. Presbyteriad Calfinaidd. Dwi'n caru'r hynny hefyd rhag ofyn i'r affaith. Ac eisiau gwybod ganddo fo o'n i, os oedden nhw'n Galfinaidd felly oedden nhw'n credu mewn rhagluniaeth a trefn. A bod rhaid bob peth sydd wedi digwydd yn ôl ewyllus Duw yn Inshallah. A na i byth anghofio i ddoethineb o tafod mewn boch. Dyma fo'n dweud, if a Muslim medda stands in the middle of the road in Cardiff and is knocked over by a double-decker bus. Da chi'n cofio'r hynny? Double-decker bus. It's not Inshallah, medda fo, it's stupid. It's not Inshallah. It's stupid. Dydy'n beth braf, dydwch. Bod ganddo ni Dduw sydd yn caru ni. I'r fath radda fel bod o yn ategu Duw y mab yn fan hyn, fel Ernest o'r modd, da nina hefyd yn cael yn caru. Ac yn y bedydd, fedd wedi'r wrtho ni, gweitha yn pechod ni, gweitha yr holl ychus na, os gael gyfeirio at y stori blentynaidd. Mae ganddo ni arglwys yn cynnig maddeuant. A mae'r maddeuant yna yn gwbl sicr. A dyma'r sel iddo fo. Fi oedden ni pan oedden ni Penllyn yn maethu plant. Dwsina honyn nhw. Rhai yn aros am gyfnod byr, eraill yn aros am fisoedd. Ac yn fwy diweddar fel teulu, da ni wedi cael y fraint o mabwysiadu 2 wyr bach. Mae gennym ni 6 o hogia ar un merch, bad planning. A mae'r ferch yng nghyfraith a'r ferch yn deitha gei di'r babi nesa. 6 wyr. A mae'r un o'r wyron bach yna yn hoff iawn o'i daid. A da ni'n mwynhau cymni'n gilydd. A weithiau fydd yn dweud, dwi'n caru ti. Dwi'n caru ti. A fydda una'n dweud wrth o fynta, o dwi'n dy gared eitha. Pethau felly ydy'r berthynas yn rhwng plant a rhieni i fod.
Ond ydych chi'n gweld nid y peth pwysig nag i fod o'n yngharu fi. It's not all about me, love. Be sy'n bwysig ydy bod ni'n ei garu fo. Mynegiant ydy bedydd o'r ffordd anferthol y mae Duw yn caru ni. Sel ydy o gariad Duw tuag ato ni. A mae'n cael ei fynegu ar ffurf colomen. Ydych chi rioed i meddwl? Bydda'n delwedda ni ynglyn â'r bedydd yn wahanol pe bydda'r ysbryd wedi dod i lawr fel bran. Neu fel eryr. Neu fel vulture. Bydda'r delweddu yn wahanol. Dwi dal i weld colomenod mewn sawl peth mewn capal ac eglwys. Y golomen yn disgyn. Ac falle bod na dinc yn fan hyn yr rhain o'ch sy'n ddiwinyddio'n gwell na fi. Dinc o ddweud dyma aderyn sy'n gysylltiedig ag aberth. Fel oen Duw. Mae yna ddilusrwydd rhyfeddol felly yn does. I'r Duw mae sy'n rhaid i air i ni drwy waed i fab. Dyna'r sel bo chi a fi heddiw yn derbyn maddeuant. Cael yn gwneud yn blant i Dduw drwy fabwysiad. Arwydd bod Duw yn caru ni. A mae Ioan mewn man arall yn cyfeirio at y groes. At y groes. Fel ffurf o fedydd. Fel bedydd arall. Dweud sicr wrtha chi a fi yn bod ni'n caru. Diwrnod y blaen, o'n i yn Talgarth. Ac i mi o'n nghefndir Cymraeg i, hefo mam yn Bresbyteriad, a cael y magu fo bobl fel Myrwyn Williams ac eraill fel annibynwyr. Ac fel eglwyswr hefyd. Mae Talgarth yn golygu un peth i mi, sef trodigaeth Hywel Harris. Ac fel mae'r tada mewn llefydd fel yna yn mynd rhyw ddiwrnod i gymun, i dorri bara. A mae o'n cael ei feddwl wedi agor ynglyn â rhyfeddod cariad Duw. Iddo fo ar y noson y gafodd o'i fradychu. Gymryd bara a'i dorri. A dweud wrtho ni. A dweud wrth i ddisgyblion. Hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Hwn yw fy nghorff a dorrir drostoch. Cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff. Ar un noson, y mae o'n cymryd cwpan. A mae o'n dweud, hwn i fy ngwaed i a roddwi drosoch.
cymerwch o hwn bawb. Hwn yw y gwir wynwydden. Fy ngwaed i a roddwyd drosoch. Sel tragwyddoldeb i ddweud wrthoch chi a fi yn bod ni'n blant i Dduw. Yn bod ni yn anwylyd a bod Duw yn fwy na'n caru ni. Mae o'n ymhyfrydu ynddo ni heddiw. Yn yr eglwys hon, mae ganddo ni yn y toriad y bara ac yn ysbathu'r gwyn a'r sicr bod ganddo ni waredwr sydd yn ymhyfrydu ynddo ni. Ac felly gyfeillion, gadewch i ni am enid weddio. Ar ei Dduw osod i fendith ar yr elfenna hyn. Bara corff Crist. Gwyn gwaed Crist. Ac ar y noson hynny y bradychwyd fe gymerodd y bara a'r gwyn a'i ddosbarthu, a'i rannu. Ac adewch i ni nawr ddosbarthu'r elfenna yma nôl ar feriad y capel. A fi ofynnau'r hyn i ddod ymlaen i ddosbarthu. Dorwn y bara hwn cof am gorff Crist. Corff Crist bara'r bywyd. Gwaed Crist a roddwyd drosom. Gwaed Crist y wir bynwydden. Arglwydd fe roddwn ddiolch i ti am aberth dy gorff a dy waed. Fe ddiolchwn i ti am dy fedydd, am dy groeshoeliad. Fe ddiolchwn y bod ti'n llefaru'n eglur wrthon ni yn y sacrament hwn. Chwi yw fy meibion am merchaid, fy mhlant, drwy fabwysiad. Yr ydych oll yn anwylyd. Rydwyf yn ymhyfrydu ynoch oll. Amen. Gadewch i ni ganu yn hemyn olaf, emyn rhif 718. A gai ddiolch o galon i chi am eich croeso. Mae wedi bod yn fraf ac yn fendith bod hefo chi heddiw. A mi fyddai'n mynd ar garlan i Porthcawl rhag ofn i mi fynd ar goll. 718. Fel y gwelwch chi, os gwelir fi bechadur 718.
Gwefan Dyw sydd yn chlaw pob deall, a gadwch meddyliach gwelynau yn gwybodaeth a chariad Dyw. Mae fag ys i Grist yn cadwyn, a bendith Dyw llalluog, y car, y mab a'r ysbryd far, a fo'n eich byth, ac adrigo gyda chi